khas M-Pop Live dari rumah bersama dengan saya, Hani Fazil. Tahu-tahu dah dekat 2 minggu dah kita duduk rumah ni. Harap-harap kita dapat flatten the curve untuk mencegah wabak COVID-19. Sama-sama korang boleh saksikan Hani setiap hari jam 10 pagi di TV3 dan jam 8.40 malam di TV9. Hari ni kita bawa korang pula untuk tengok apa cerita Azlan and the Typewriter. Bersama sekira kau larut dalam hati, aku menanti bayangmu ini. Andai engkau nyata dalam mimpi, rasa bila kau tiada, hatimu mengubah sejuta seperti yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati, berjanji padaku, percaya selalu. Biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati, berjanji padaku, percaya selalu. Aku bagaikan mencari jingga, menghiasi cahaya kamarmu. Aku pun juga seperti rembulan, menemani di saat malammu. Bila kau tiada, hadirmu mengubah sejuta rasa yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati, berjanji padaku, percaya selalu. Biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati, berjanji padaku, percaya selalu. Yang memilih aku adalah dirimu. Assalamualaikum, salam sejahtera semua warga negara Malaysia. So kita, keadaan negara kita masih terkawal dengan COVID-19. Jadi semua harap duduk rumah, jangan keluar rumah, dengar pesan. So semoga kita semua berserah, kan? Alright. Dan kita semua doa yang baik-baik untuk negara, untuk dunia. Amin. Keunggulan cinta dari sinar mata yang bergelora, hati di taman berbunga. Satu impian, satu harapan, sudah pasti ada sebaliknya satu rahasia.
Engkau di mataku adalah cahaya perjalananku, terang menyuluh segala yang tersembunyi lama ku cari. Sudah pasti ada jawabannya kemungkinan itu. Datang hampir senja, sedang aku merangkak dan kehausan. Cinta itu kau hulur tanganmu, membawaku ke atas semula. Berdoalah aku, kesyukuran tercantum cinta jadi satu. Biar ku tebus segalanya, agar di teman cinta yang suci itu. Keunggulan cinta dari sinar mata yang bergelora, hati di taman berbunga. Satu impian, satu harapan, sudah pasti ada sebaliknya satu rahasia. Datang hampir senja, sedang aku merangkak dan kehausan. Cinta itu kau hulur tanganmu, membawaku ke atas semula. Berdoalah aku, bersyukuran tercantum cinta jadi satu. Biar ku tebus segalanya, agar di teman cinta yang suci itu. Engkau di mataku adalah cahaya perjalananku, terang menyuluh segala yang tersembunyi lama ku cari. Sudah pasti ada jawabannya kemungkinan itu. Terima kasih kepada korang yang menonton M-Pop Live dari rumah hari ini. Jangan lupa untuk follow kita orang dekat Instagram @mpopmy dan dapatkan info-info tentang COVID-19 dari sumber-sumber yang sahih. Okey, jangan lupa hashtag kita jaga kita, hashtag stop COVID-19 dan juga hashtag duduk rumah. Kita jumpa lagi nanti. Saya Hani Fazil. Kami di sini untuk anda dan anda di rumah untuk semua.